פיין, אונז האלט מיר דא, מלכים ד, מלכים ב', פרק ד', דאס איז די די וואכעדיגע הפטורה, ס'איז ממש תורה לשמה, און ס'איז ס'איז א מורא'דיגע, ס'איז א מורא'דיגע מעשה וואס מ'גייט יעצט לערנען, so לאמיר זען, און מ'דארף, לאמיר עס לערנען, מ'וועט זען די שוועריקייטן וואס אפשר איז דא דא, און מ'וועט זען וואס מ'קען דא ארויסנעמען פון די מעשה. ויהי היום, ויעבר אלישע אל שונם. אלישע איז געגאנגען צו שונם א שטאט, ושם אישה גדולה, דארט איז דא א גרויסע פרוי, חשוב'ע פרוי, יא, רש"י זאגט חשובה, יעצט אונז זאל מיר זעהן פארוואס איז אזא אישה חשובה, זי דא אין די פרק איז זי by far האט זי די מערסטע foresight פון anyone אין די פרשה בכלל, ס'איז unbelievable, meaning אמאל יו העוו טו, דא מ'זעהט מ'זעהט איר גדלות גלייך, איז אזוי. ושם אשה גדולה ותחזק בו לאכול לחם. פשט איז זי האט pursued אלישע, זי איז נאכגעגאנגען אלישע אים צו nudge ן אז ווען ער איז אדורכגעגאנגען אין די שטאט זאל ער קומען עסן ביי איר אינדערהיים. ער זאל קומען עסן די סעודה, right? ער זאל נישט גיין דארפן זוכן דא ביי די הקדש דא און דארט ערגעץ צו עסן. זי האט געוואלט זיין די אכסניא און זי פלעגט אים nudge ן, זי פלעגט אים נאכגיין, ותחזק בו לאכול לחם. ויהי מדי עברו ישב שמה לאכול לחם, און פיין, אזוי פלעגט ער טון, ווען ער פלעגט אדורכגיין פלעגט ער גיין עסן ביי דער פרוי אינדערהיים. ותאמר אל אישה, האט זי געזאגט פאר איר מאן, הנה נא ידעתי כי איש אלהים קדוש הוא עובר עלינו תמיד. איך האב משים לב געווען הנה נא ידעתי איז meaning איך האב עומד געווען אויף דעם אז ער איז נישט קיין פשוט'ער מענטש, ער איז א איש אלהים קדוש הוא, ער איז א געטליכע הייליגע מענטש, און ער קומט ער קומט דא אריבער דא כסדר, איז אנשטאטס דעם ער זאל דארפן דא קומען און עסן און אהיים און אוועק גיין און כ'ווייס נישט ווי גיין. so ניין, so פארדעם האט זי עס געוויסט, און יעצט האט זי עס געזען. אנערקענט. יא meaning אויך אברהם זאגט הנה נא ידעתי כי אשה יפת מראה את. אברהם האט נישט געוויסט אז ער האט חתונה געהאט מיט אשה יפת מראה. אוודאי האט ער געוויסט אז שרה איז א אשה יפת מראה, נאר וואס? נאר יעצט, יעצט האט ער עומד געווען אויף דעם, יעצט אין comparison צו די מענטשן ארום, יא, צו די whatever ס'איז, האט ער עומד געווען. דא, נישט אזוי, ביז דעמאלטס, פאר ער פלעגט כסדר קומען, זי האט געוואוסט אז ער איז א גרויסער נביא, וועגן דעם האט זי אים גערופן, אבער יעצט, יא אזוי ווי די מעשה פון פון די רבי מיט די גבאי, יא די גבאי וואס האט געפרעגט די רבי פארוואס זאגט נישט קיין תורה, יעדער גייט מיינען ער איז א עם הארץ, האט ער געזאגט דאס איז בעסער אזוי, איך גיי רעדן וועט יעדער וויסן איך בין א עם הארץ. איז איז די הנה נא ידעתי, יעצט איז באשטעטיגט, יעצט אז איך האב נאכגעקוקט, רש"י זעט, געזען אז ס'איז נישט פשוט, פיין, איז יעצט איז פיין. אויב אזוי וואס זאל מען טון? נעשה נא עליית עיר קטנה, לאמיר מאכן א קליינע א קליינע העכערע שטאק, קליינע וואנט אויף די דאס, ונשים לו שם מיטה ושלחן וכסא ומנורה, והיה בבוא אלינו יסור שמה יסור שמה. מ'גייט, וואס דארף א מענטש? מ'דארף א טיש, א בענקל, א בעט, און א lamp, יא that's it וואס א מענטש דארף, איז און עסן איז דאך דא אונטן ביי אונז, איז לאמיר אים געבן private corner, א private quarter אין די הויז, ער זאל אייביג קענען דארט קומען, ס'איז זיין פלאץ, קיינער touch ט עס נישט, קיינער גייט נישט דארט, און ס'איז עליית עיר קטנה, יא meaning, פארקערט, יא, זיי פארשטייען די מרחק וואס מען דארף האלטן פון אים, נישט זיי. זי איז די איינציגסטע דא וואס, יא, זי איז די איינציגסטע דא וואס רעדט די גאנצע צייט, אבער זי איז עומד אז ער דארף א, יא, מען דארף אים האלטן דארט אויבן און נישט מיט אונז, ער קומט עסן מיט אונז, אבער בעצם אים קומט עליית עיר קטנה און ער זאל דארט גיין און לאמיר אים מאכן comfortable ווייל ס'איז אונזער זכות אז ער איז אזא מענטש, יא. ויהי היום ויבא שמה ויסר על העליה וישכב שמה, און האט ער he took on די די האט גענומען די offer און האט אזוי האט ער געטון, און דא באגעגענען אונז א נייע character, ויאמר אל גיחזי נערו. so, ערשטנס, אונז באגעגענען זיך דא מיט א גיחזי. גיחזי האט א שרעקעדיגע reputation, און בצדק רב. ער איז די ultimate גבאי, נישט דא וואס צו רעדן. אלישע אין תנך איז די ultimate רבי, גיחזי איז די ultimate גבאי, ווי מ'וועט שוין זען. על כל פנים, אבער so וואס איז געשען דא איז אזוי, אלישע גייט אדורך און זי nudge ט אים יעדע מאל ער זאל קומען עסן, און אזוי טוט ער פאר אפאר מאל, לאמיר זאגן. זי זאגט פאר איר מאן, לאמיר מאכן עליית עיר קטנה. למעשה אלישע appreciate עס מורא'דיג שטארק, אלישע וויל אים מכיר טובה זיין. ויאמר אל גיחזי נערו קרא לשונמית הזאת, רוף דעם שונמית. ויקרא לה ותעמוד לפניו. פיין, ויאמר לו, זאגט אלישע צו גיחזי, אמור נא אליה, זאג פאר איר, יא זי שטייט גלייך דא, זאג פאר איר, הנה, חרדת עלינו את כל החרדה הזאת, דו האסט דא געטומלט, די גאנצע טומל וואס דו האסט דא געמאכט, האסט דא געברענגט א בעט מיט א טיש מיט א, מען האט געמאכט construction דא, און אלישע האט גוט געוואוסט ווער ס'שטייט אונטער די גאנצע מעשה, ער האט נישט חושד געווען דעם מאן פאר קיין מינוט נישט, איז ער האט געוואוסט אז זי איז געווען דער וואס האט עס געטון, וועגן זי איז געווען דער וואס האט ותחזק בו לכל לחם, מ'וועט באלד זען, זי איז געווען א חסיד זיינער. דער מאן, דער מאן איז נישט נוגע, עס איז דא נאך איין אזא מעשה אין תנך, דאס איז מנוח, אשת מנוח, איינער האט אמאל געהערט א שיעור, יענער געפרעגט ווי אזוי האט, יעדער רעדט ווי אשת מנוח האט געהייסן, ער האט געזאגט ווי אזוי האט מנוח געהייסן? מנוח איז געווען דער מאן פון אשת מנוח. איז א מורא'דיגע נקודה, יא מיני, די אייבערשטער רעדט מיט די מלאך, מנוח איז א after thought, און ווען די מנוח, בקיצור, מנוח איז געווען די מאן פון אשת מנוח, דא אויך די מאן דא איז ממש א nobody, על כל פנים איז אלישע זאגט פאר גיחזי, אלישע רעדט נישט מיט קיין פרויען, again, אלישע איז די ultimate רבי, איז אלישע זאגט פאר גיחזי, זאג פאר דעם שונמית אז אז דו האסט דא געטומלט אזוי פון חרדה הזאת, מה לעשות לך, וואס קען איך דיך צוריק געבן? היש לדבר לך אל המלך או אל שר הצבא? so אלישע איז hooked up. יעצט אלישע, אלישע'ס intention איז איר צו טון א פראקטישע טובה. יא, יעצט סוף כל סוף, אלישע האט פראטעקציע. נישט יעדע מענטש האט מלך ישראל, מלך יהודה און מלך אדום קומען קלאפן אויף אים די טיר. ער האט פראטעקציע, יא? so אלישע האט political power. דו דארפסט א אישור מ'זאל זיך לאזן ארויסבויען, דו דארפסט, וואס דארפסטו? וואס ווילסטו? זאגט זי ותאמר בתוך עמי אנכי יושבת. איך בין, יא זי האט שוין געבויט אן א permit, so whatever it is, איז בתוך עמי אנכי יושבת, איך בין א plain ע מענטש, איך זוך זיך נישט ארויסצושטעקן, איך דארף נישט קיין טובות, איך בין נישט קיין sophisticated מענטש, בתוך עמי, איך בין א plain ע plain ע מענטש. יעצט, אלישע איז disappointed, ווייל ער וויל איר מכיר טובה זיין. ויאמר, יעצט, זי שטייט נאך דא, right? נא, so זי שטייט שוין נישט, זי איז אהיים, זי איז אראפגעגאנגען אונטן קאכן. יעצט, ויאמר, איז אלישע איז disappointed, און ער רעדט אזוי מיט גיחזי, און ער זאגט אים, מה לעשות לך, וואס קען איך טון, איך וויל דיר עפעס טון. ויאמר גיחזי אבל בן אין לה ואישה זקן. זי האט נישט קיין קינדער, און איר מאן איז אלט. ויאמר קרא לה, ויקרא לה ותעמוד בפתח, זי איז געשטאנען ביים טיר. ויאמר, זאגט אלישע אזוי למועד הזה כעת חיה, את חובקת בן. אין א יאר פון יעצט האלטסטו א קינד. ותאמר אל אדוני, איש אלהים, אל תכזב בשפחתך. מאך נישט קיין ליצנות פון מיך. אל תכזב מיינט טו מיר נישט קיין שקר. ס'איז שקר. נישט אז דו זאגסט יעצט ליגנט, אבער מאך מיך נישט קיין שקר. טו נישט מיט מיך, די ריכטיגע ווארט אפשר פאר דעם איז don't, וואס איז די ווארט וואס איך זוך? ניין איך זוך עפעס אנדערש, איין מינוט, ברוך אתה ה' אלהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. נישט mislead, אבער okay איך קען איך האב נישט די ווארט. על כל פנים, אבער אל תכזב. יא, ס'האט מיט false expectations, false hopes, די מין זאך. ותהר האשה ותלד בן למועד הזה כעת חיה אשר דיבר אליה אלישע. ויגדל הילד ויהי ויצא אל אביו אל הקוצרים. ער גייט ארויס צו העלפן זיין טאטע דארט אין די פעלד, ויאמר אל אביו ראשי ראשי. ויאמר אל הנער וואס האט אים דארט געהאלפן, שאוהו אל אמו נעמט זיין מאמע. וישאוהו, געטראגן צו די מאמע, ויביאהו אל אמו וישב על ברכיה הצהריים וימות. געווען דארט אפאר שעה, געזעצן אין די מאמע'ס שויס און איז געשטארבן. ותעל, ותשכבהו על מטת איש אלהים, זי האט געוואוסט פאר וועם וואס מען דארף דא טון, זי האט אים ארויפגעלייגט אויף זיין בעט, ותסגר בעדה ותצא, זי האט צוגעמאכט די טיר, ותקרא אל אישה, זי האט געשיקט א שליח פאר איר מאן ותאמר, שלחה נא לי אחד מן הנערים ואחת האתונות, איך דארף דחוף איינע פון די בחורים און א אייזל. וארוצה אל איש האלהים ואשובה, איך גיי צום נביא און איך קום צוריק. ויאמר מדוע את הולכת אליו היום, וואס גייסטו עפעס היינט טון? לא חודש ולא שבת, היינט איז נישט ראש חודש, היינט איז נישט שבת, אין אנדערע ווערטער די פרוי פלעגט גיין צום נביא ראש חודש און שבת, יא זי פלעגט פארן צום רעבן, די מאן, again, די מאן איז געבליבן אינדערהיים מסתם, קענענדיג דעם מאן, איז וואס איז היינט? וואס איז עפעס געשען? ותאמר שלום, ס'איז אלץ גוט, לאז, בסדר. ותחבוש האתון ותאמר אל נער הנהג ולך אל תעצור לי לרכוב, שטעל שטעל דיך נישט אפ פאר קיין מינוט נישט, כי אם אמרתי לך, נאר אויב איך זאג דיך. ותלך ותבוא אל איש האלהים אל הר הכרמל. ויהי כראות איש האלהים אותה מנגד ויאמר אל גיחזי נערו הנה השולמית הזאת. אלישע פארשטייט עפעס איז funny דא. הנה השולמית הזאת. עתה רוץ נא לקראתה ואמור לה השלום לך השלום לאישך השלום לילד. אלישע האט פארשטאנען עפעס טויג נישט דא. אבער ער ווייסט נישט וואס. וועגן דעם שיקט ער גיחזי גיין פרעגן, ותאמר שלום. ותבא איש אל ותבא אל איש אלהים אל ההר ותחזק ברגליו, זי איז אראפגעפאלן צו זיינע פיס. ויגש גיחזי להדפה, גיחזי איז געגאנגען איר אוועקשטופן, ס'פאסט נישט touch ן די רבי, יא, געשמועסט ער די גבאי. ויאמר איש אלהים, הרפה לה, לאז איר אפ, כי נפשו מרה לה. זי איז זייער sad, והשם העלים ממני ולא הגיד לי. דער אייבערשטער האט עפעס מיך דא נישט געזאגט. ותאמר, זאגט זי אזוי, השאלתי בן מאת אדוני, הלא אמרתי לא תשלוט, איך האב דיר געזאגט אז דו זאלסט מיר נישט, זאלסט מיר נישט פארפירן דא, זאלסט מיר נישט, יא. ויאמר לגיחזי, חגור מתניך וקח משענתי בידך, בידך, נעם מיין שטעקן, ולך און לויף, גיי, כי תמצא איש, טרעפסט א מענטש אויפן וועג לא תברכנו, בענטש אים נישט, כי יברכך איש, איינער גייט דיך בענטשן, לא תעננו, ענטפער אים נישט, ושמת משענתי על פני הנער, לייג אראפ מיין שטעקן אויף די פני הנער, ותאמר אם הנער, חי השם וחי נפשך אם אעזבך, איך גיי נישט קיין ערגעץ איך בלייב דא, ויקום וילך אחריה, און. די נביא לכאורה, ווער ויקום? הא? לכאורה די נביא, ווייל זי איז נישט געגאנגען קיין ערגעץ, זי איז געבליבן מיט די נביא. אינטערעסאנט. איך קען נישט זאגן וויפיל מאל איך האב זיך געוואלט אפשטעלן דא פשוט marvel ען אויף די פרוי'ס foresight. די פרוי איז unbelievable. אבער מ'וועט עס באלד אויסרעדן. לאמיר גיין. איז וגיחזי עמד על פניהם. וישם את המשענת על פני הנער ואין קול ואין קשב. טויט. גארנישט. no response. וישב לקראתה ויגד לה לאמור להגד את הנער. ויבא אלישע הביתה והנה הנער מת משכב על מטתו ויבא ויסגר הדלת בעד שניהם ויתפלל אל ה'. ער האט געדאווענט. ויעל וישכב על הילד וישם פיו על פיו ועיניו על עיניו וכפיו על כפיו ויגר עליו ויחם בשר הילד. און ער האט זיך געבויגן אויף אים, און ער איז ארויף, ער האט זיך, אלישע איז געווארן intense, ער האט מורא'דיג שטארק געארבעט, און וישב וילך בבית אחת הנה ואחת הנה, נאכדעם וואס ער האט דאס געטון, און נאכדעם וואס איז ויחם בשר הילד, שוין געווארן ווארעם די בשר הילד, איז נאכאמאל עוד פעם, ויעל ויגר עליו ויזורר הנער עד שבע פעמים ויפקח הנער את עיניו. איז ער האט געהוסט, גע sneeze ט, whatever ס'איז געווען, דער קינד זיבן מאל, און ער האט זיך געעפנט די אויגן, ויקרא אל גיחזי ויאמר קרא אל השולמית הזאת ויקראוה ותבא אליו, ויאמר שאי בנך ותבא ותפול ברגליו ותשתחו ארצה ותשא את בנה ותצא. פיין. יעצט לאמיר אנהייבן נאכאמאל די מעשה. ערשטנס, לאמיר א מינוט טראכטן וועגן דער פרוי. די אישה גדולה איז ערשטנס איז אזוי, זי initiate דאס אז ער זאל בכלל קומען עסן לחם. זי איז דער וואס טראכט פון די עצה פון די מיטה כסא שולחן ומנורה. זי זאגט פאר אלישע איר נישט געגעבן קיין ברכה ווייל זי פארשטייט מאיזה פשיטא דאס איז נישט קיין דאס איז נישט קיין גוטע זאך. פיין. יעצט. זי פארשטייט אויכעט אז איר מאן קען איר נישט העלפן, גיחזי קען איר נישט העלפן, זי פארשטייט אז די איינציגסטע פלאץ ווי זי דארף זאל גיין איז די נביא, so וועגן דעם ווען איר מאן זאגט שלום, שלום פאר גיחזי, שלום פאר אים, שלום פאר יעדעם איינעם. זי קומט צו אים, צום נביא און זי זאגט הלא אמרתי לך. און ווען אלישע געבט א עצה דא נעם דעם שטעקן, פארשטייט זי אויך אז גייט נישט ארבעטן, און זי בלייבט דא די גאנצע צייט. ס'זעט דא אויס אז זי איז, פארשטייסט? זי איז, זי איז באמת א אישה גדולה. כ'מיין, די פסוק איז נישט מגזים. זי איז באמת א, א מורא'דיגע פרוי. זי, זי פארשטייט א נושא. און וואס איז וואס איז זייער impressive איז, אז זי פארשטייט א נושא דא מער פון יעדעם איינעם. זי איז ahead פון יעדעם אין די מעשה. ס'איז דא א מיילעך, טו מיך א טובה please, פשוט איך וואלט עס געברענגט פריער, איך האב אה ניין איך האב דא, איך דארף נישט קיין טובה, שכוח. איז, איך קען דא דאס. איז למעשה, די פראבלעם איז אזוי, די שאלה איז, וואס גייט דא פאר? פארוואס איז די קינד געשטארבן? פארוואס איז די קינד געשטארבן? number one. צווייטנס, פארוואס איז די גיחזי'ס מופת נישט געלונגען? כאילו אלישע'ס, די שטעקן, פארוואס איז יענץ נישט געלונגען? איז אזוי. אונז האמיר געזען אז דא איז דא פרקים פון מופתים פון אלישע, מען האט געהאלטן אין איין זאגן אז אלישע איז די ultimate חסידישע רבי, און דאס איז אין די וועג אז אלישע מאכט מופתים צו טון טובות פאר אידן, און ס'איז א unbelievable זאך, meaning די די ס'איז נישט דא אין נביא כמעט אזא זאך, אונז ווייסן מיר ס'איז געווען אזא זאך, אזוי מ'זעט אין שאול, אין שמואל אז שאול איז געגאנגען זוכן א שונא איז ער געגאנגען צו די נביא, מ'זעט אז דאס איז א זאך, מ'האט עס געטון, אבער די נביא record ט נישט סתם מופתים פאר גארנישט, דא איז דא מיין איך 14 מעשות, איינס נאכן צווייטן, פון מופתים, פשוט'ע מופתים, רבי'שע מופתים וואס אלישע האט געטון, און אלישע דאס איז געווען זיין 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 כח, זיין דמות, ער האט מרפא געווען כלל ישראל, ער האט געהאלפן כלל ישראל דורכן פשוט געבן ברכות פאר אידן, און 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 ערשטנס דאס איז, מען דארף פארשטיין, דאס איז א fundamental part פון אמונה, סוף כל סוף אונז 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 זעמיר זייער צוגעוואוינט צו לעבן אין א וועלט וואו ס'איז נישט דא דאס, אבער פיין, לאמיר לאמיר פאר מען קומט דארט אן א מינוט, איז די די רמב"ן, סוף פרשת בא למשל, וואס קאכט ארום, מיר פארשטיין פארוואס איז יציאת מצרים אזוי fundamental פאר אידישקייט, זכר ליציאת מצרים, ווייל יציאת מצרים זאגט אז די אייבערשטער האט נישט באשאפן די וועלט און אוועקגעוואקט, די אייבערשטער איז involved, עס איז דא השגחה, די אייבערשטער איז involved, די אייבערשטער הערט אויס תפילות, די אייבערשטער, די אייבערשטער איז איז א חלק פון די וועלט, דאס איז די חידוש פון די גאנצע תורה, איז אז אז נישט פשט אז אז ס'איז דא א בורא, דאס דא א בורא ווייסט יעדער איינער, אבער דאס איז אז ס'איז דא השגחה און די אייבערשטער איז involved און די אייבערשטער care ט און די אייבערשטער, און דאס איז וואס נבואה טוט אויף, right? נבואה טוט אויף אז איינער זאגט כה אמר השם, די אייבערשטער האט געזאגט אזוי, און ווען א נביא מאכט א מופת איז איז נישט דא נאך א נאך א נאך א זאך וואס איז אזוי powerful פאר באמת פאר אידישקייט ווי מופתים. ווי ווייט יעדער זאגט אז מופתים איז גארנישט איז נישט אמת. ווייל א מופת יעצט, האלב פון די מופתים זענען נישט אמת, אבער און האלב פון די מופתים זענען arbitrary אויך. אבער איך רעד פון א אמת'ע מופת, איינער זאגט, איינער טוט אויף א מופת, א נביא טוט א מופת על פי השם וואס איז דירעקט און לא נפל מכל דבריו ארצה, איז דאס מיינט גאנץ כלל ישראל זעט אז די שכינה שורה בישראל, מען זעט אז די אייבערשטער איז דא, מען זעט אז מען זעט די השגחה. יעצט אליהו הנביא האט געטון צו געבן כלל ישראל מוסר, דאס איז געווען אליהו הנביא'ס version דערפון, און דאס איז געווען א פראבלעם, און אונז האבן געהאלטן אין איין איבערשמועסן אז די תיקון פון אלישע איז אז אלישע טוט פארקערט, אלישע טוט עס צו ברענגען שפע און גוטס און אלע גוטע זאכן פאר כלל ישראל, דאס איז א מורא'דיגע זאך, אבער ס'איז דא א נקודה אין וואס נאטירליך וואס געשעט איז אז ווען ס'איז דא געטליכקייט, especially אויף די צורה פון אלישע'ס ברייטקייט און שפע און ברכה, איז וואס געשעט איז, אז די וועג פון דארט צו עבודה זרה איז א חוט השערה. ווייל וואס געשעט איז אזוי, וויאזוי ווערן מענטשן עובד עבודה זרה? פארוואס פארוואס זאל איינער זיין עובד עבודה זרה? איז יעדער איינער קען די רמב"ם אנהייב אנהייב הלכות עבודה זרה. אז מענטשן האבן געזען די זון, און מ'האט אנגעהויבן טראכטן וואס דארף איך דא רבי, מ'רעדט מיט די זון דירעקט. א נביא איז נישט אנדערש ווי די זון. און אזוי ווי יעקב אבינו האט געזאגט, ער האט נישט געוואלט מ'זאל אים באערדיגן אין מצרים, חזל זאגן ווייל ער האט נישט געוואלט מ'זאל אים דינען. און און דניאל ממש, דניאל, מ'קוקט און נבוכדנצר האט זיך געוואלט בוקן צו דניאל. און ער האט אים געוואלט רופן א גאט, דניאל האט אים געזאגט no thank you, איך איך I don't do this whole thing, ס'איז נישט, it's not my thing. אבער דאס איז געווען די נאטירליכע זאך, right? מ'זעט איינער מאכט א גרויסע נבוכדנצר, קיינער האט נישט געקענט solve ן די פראבלעם, ער זעט דא איינער וואס וואס איז א שטיק געטליכקייט, און ער איז טאקע געווען, אבער די מחשבה פון עובד עבודה זרה איז אז מיך גייט נישט אן וואס ליגט אונטער דעם, דא איז דא געטליכקייט, דא איז דא עפעס וואס איז transcendental, איז בסדר, איז דאס איז געטליכקייט בוקט מען זיך צו דעם. די danger פון פון א נביא וואס act מיט אז וואס וואס ווארפט אזוי ארום מופתים איז אז ס'קען גיין צו ווייט. און חזל זאגן, אונז האבן זייער מקצר געווען וועגן דעם, אז ס'דא דריי זאכן וואס שלש מפתחות בידי הקדוש ברוך הוא און די אייבערשטער געבט נישט אוועק פאר קיינעם, רעגן, תחיית המתים און קינדער. וואס איז די משמעות דערפון? און איך מיין מ'האט עס שוין אויסגערעדט, אבער די משמעות בעומק, מ'דארף זיך מתבונן זיין אין דעם איז, אז ווען א צדיק גיבט א ברכה, איז יעדער איינער פארשטייט א צדיק גיבט א ברכה ווייל ווייל די אייבערשטער האט אים ליב, די אייבערשטער הערט אים אויס זיינע תפילות, די אייבערשטער האט א ענין צו הערן די צדיק מער ווי מיך, whatever איז, די קאנצעפט פון צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, גערעכט. אבער די פראבלעם וואס די אייבערשטער זאגט פאר אליהו הנביא, שלש מפתחות בידי הקדוש ברוך הוא מיינט אז ס'דארף זיין א גבול ווי דארט בין איך די boss, און ווי ווייט צדיק הקדוש ברוך הוא מקיים, זייער גוט, זייער פיין, זייער וואויל, stay in your lane. און דאס איז זייער וויכטיג, ווייל אויב נישט, איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין, איז נישט דא קיין בורא און נישט דא קיין נברא, מיט וואס איז, מיט וואס איז ער נישט גאט? יא, בין איך אזוי, אויב איך קען טון יעדע זאך וואס די אייבערשטער קען טון, בין איך, בין איך די אייבערשטער. so, ווי ווייט אונז האבן זייער ליב רעדן פון צדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים, מען דארף פארשטיין אז א צדיק איז כפוף לתקנון. יא, דו קענסט אלעס טון ווי וויפיל מען לאזט דיך טון. און וועגן דעם, ס'איז דא זאכן וואס זענען global זאכן. געבן רעגן פאר די וועלט, אויב א מענטש קען געבן רעגן, א מענטש קען געבן רעגן איז צרות. דו פארשטייסט די פראבלעם פון א מענטש וואס גיבט רעגן? א מענטש וואס זאגט אז ס'גייט רעגענען און ס'רעגנט, א מענטש זאגט ס'גייט stop ן רעגענען און ס'סטאפט צו רעגענען, מיינט ער קאנטראלט די וועלט. ווען דו טוסט א פרטיות'דיגע מופת פאר א מענטש, okay, האסט אים געגעבן א ברכה, פיין, no problem, ס'איז א שיינע זאך, ס'איז א גוטע זאך, ס'איז א מורא'דיגע יסוד אין אמונה אז ס'זאל זיין מענטשן וואס קענען דאס טון. אבער אויב דו קענסט ברענגען רעגן, ביסטו א גאט, גייט מען ברענגען קרבנות צו דיך מארגן. געבן life און נעמען life, און און דאס דאס באלאנגט, דאס איז נישט אין די territory פון מענטשן. נישט דא קיין איין תחיית המתים אין תנך ביז אליהו הנביא, נישט דא אזא זאך. וועגן דעם זאגן חזל די אייבערשטער האט געגעבן א hard time ווען ער האט געבעטן פאר דעם. ווייל ס'איז נישט דא אזא זאך. דו קענסט נישט מאכן קיין תחיית המתים, ווער מיינסטו דו ביסט? יעצט אליהו האט געמאכט תחיית המתים, עיין רמב ם, ס'איז סתם א שיינע שיינע can of worms וואס איך וויל נישט יעצט עפענען, אבער worth mentioning אז ס'איז דא א רמב ם וואס זאגט אז די אז ס'איז נישט געווען תחיית המתים, אבער און דער רדק איז מדייק פון תרגום יונתן אזוי, און איך בין כמעט זיכער אז א תשובה אין ריב אש וואס זאגט אז די סיבה וואס מ'טאר נישט לערנען מורה נבוכים איז וועגן די רמב ם, אזוי ליגט מיך אין קאפ, כ'האב שוין נישט געזען א לאנגע צייט. רבנים, דאס איז נישט די point, ס'איז זיכער די פשט איז די פשט, אונז לערנען פשט. ס'איז זיכער אז דא דא תחית המתים, ס'איז פשוט. יעצט, מ'דארף דאס פארשטיין, ווייל אונז האבן צוגעוואוינט פון די מעשה ביכלעך אז יעדער קען טון אלעס. און מ'דארף וויסן, אין גאנץ תנך, תחית המתים, איז דא צוויי מענטשן וואס האבן געמאכט תחית המתים. אליהו מיט אלישע, זהו. די איינציגסטע מאל וואס איינער האט געגעבן איינעם פאר קינדער איז דא איז די מעשה. נישט דא אין גאנץ תנך. איך בין כמעט זיכער. כ'מיין, אויב איינער איז דאס, איך געדענק נישט יעצט אויף די מינוט, א מענטש, א בשר ודם, זאל געבן קינדער פאר א צווייטע מענטש. אין כזה דבר. איז אזוי. ספורנו דא אויפן אין די וואכדיגע פרשה, ס'איז מסתם בראשית, what's it gonna be, כ' אפשר? לאמיר זעהן, ניין, י ט, שטייט אזוי, ניין, י ח, איז וואס איז די מעשה? די מעשה איז, לאמיר טרעפן די ספורנו, איין מינוט, ספורנו. איז די מעשה איז אז מען שטייט דארט אין די הויז, שרה איז אונטער די טיר און די מלאכים שטייען דארט און זיי זאגן שואל בשר ולך כעת חיו שרה אשתך. וואס שטייט? ותצחק שרה בקרבה, האט זי געלאכט, פארוואס האט זי געלאכט? זאגט די ספורנו אזוי, שחשבה שהיו דבר המלאך ברכת נביא בלבד. זי האט געמיינט אז דאס איז נאר א נביא, meaning זי האט געוואוסט אז דער מענטש איז א special מענטש, אבער זי האט געהאלטן אז ער איז א נביא, כענין אלישע. לא נביאה ושליחות הוא אל יתברך. אז זי האט פארשטאנען, יצרי מיני, איך מיין meaning דאס, דאס איז גאלד פאר מיך די ספורנו, ווייל איך מיין די ספורנו פשוט עפנט די lights אויף די גאנצע מעשה דא. די ספורנו זאגט אזוי, יצרי מיני איז א מבין, יא, און דאס ווייסן אונז, שרה אמנו איז א מבין און נביא איז זיכער נאך א גרעסערע נביא ווי אברהם אבינו. איז שרה האט געהאלטן, זי האט פארשטאנען, בטעות, אבער זי האט פארשטאנען אז די מענטשן זענען נביאים. דער מענטש וואס געבט איר יעצט א ברכה וואס זאגט אז איך גיי צוריק קומען אין א יאר און דו האסט א baby איז א נביא. וחשבה שלא ישג זה בזקנים בברכת שום נביא. אז א נביא קען דאס נישט טון. כי אמנם להשיב הבחרות אחר הזקנה הרי היא כתחית המתים, שלא תהיה זולתו במצוות האל בפרטות, או בתפילה משגת חן מאיתו. דאס איז דאס איז גאלד. וואס ער זאגט איז, שרה האט געהאלטן, פארוואס לאכט זי? שרה האט נישט קיין אמונה? היפלא מהשם דבר? זאגט די ספורנו, אז שרה האט געהאלטן אז ס'איז א נביא. און ווער האט אמאל געהערט א נביא זאל קענען געבן איינעם א ברכה פאר קינדער? א נביא? לא ישג זה בזקנים בברכת שום נביא כי אמנם להשיב הבחרות ס'איז תחיית המתים. וועלכע נביא מאכט תחיית המתים? נישט דא אזא זאך. יעצט די פראבלעם איז, און איך זאג דיך, די cringe וואס וואס מען דארף האבן ווען מען הערט בני חיי מזוני רויחי און מענטשען א נאמען א מענטש'ס נאמען נאכדעם, איז אז אונז פארשטייען נישט ווי נאנט אונז האלט מיר אין איין זאגן אז די גוים אז אמאל פארשטייען נישט די נסיון פון עבודה זרה. אין אין א global sense פארשטיי מיר טאקע נישט, אבער די ס'איז נישט אזוי שווער צו צו די ביסל spirituality וואס אונז האבן יא, איז פילט יא, איז אסאך מענטשן פילן אז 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 זיי פילן עס ענדערש אין אנדערע פלעצער. און מען כאפט נישט אז דארט איז עבודה זרה יעצט. That's it. ס'איז נישט ס'איז נישט אזויפיל גרעסער פון דעם. אויב ווען דו טראכסט אז דו האסט א צרה און דו טראכסט אז דו דארפסט גיין צו א צדיק, איז דא דא א פראבלעם. האט מען געמאכט, סא יעצט, again, אונז זעמיר נישט שולל גיין צו צדיקים, חלילה. דאס איז literally smack אין middle פון א קובץ פון רעבישע מעשות. So אונז זעמיר נישט דא, די פראבלעם איז נישט אז צדיק מאכט מופתים, צדיקים מאכן מופתים און אידן דארפן גיין צו צדיקים, ס'איז אלץ הייליגע זאכן. די פראבלעם איז, און די פראבלעם איז אז מען הייבט אן פארלירן די focus, מען הייבט אן treat ן די נביא אזוי ווי די זון, און מען קוקט אן די זון און מען הייבט אן טראכטן וואס דארף איך האבן וואס שטייט אונטער דעם, איי די נביא גייט צום אייבערשטן, בסדר. ס'איז דא א באקאנטע מעשה פון ערשטע בעלזער רב, אז א פרוי איז געקומען א ברכה פאר קינדער, און בעלזער רב האט די שר שלום האט געזאגט איך קען דיך איך קען דיך נישט העלפן, איז ארויסגעגאנגען זי האט געוויינט, בקיצור האט די גבאי געוואלט וויסן נעבעך איז זי אזוי געוויינט, איז האט ער געפרעגט די רבי וואס וואס גייט דיך אן וואס קענסטו נישט געבן קיין ברכה, האט ער געזאגט גיי איר נאך, פיין איז ער נאכגעגאנגען און הערט ווי ווי די פרוי וויינט נעבעך ביללות און זי זאגט באשעפער די רבי קען מיך נישט העלפן דו מוזט מיך העלפן, איז די די פראבלעם איז אז די culture פון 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 בני חיי מזוני רויחי תחית המתים ווארפן און דאס איז ארבעט נישט אזוי. און at a certain point, יעצט וואס איז זייער אינטערעסאנט איז אזוי, אלישע האט נישט קיין שום intention פון דאס טון, so וואס גייט פאר איז אזוי, אלישע קומט דא אריין, אלישע וויל איר טון א political טובה, נאכאמאל, נישט נאר political, א practical טובה קען מען זאגן, right? דאס זאגט ער, היש לדבר לך המלך את שר הצבא, פיין, דאס איז וואס ער האט צו offer ן, אים פאלט נישט ביי anything beyond that, אלישע ווייסט אויך זיי האבן נישט קיין קינדער. דעם איז מיר נישט זיין, אלישע איז א שטיקל, יא ער רעדט דאך נישט מיט איר דירעקט, אבער ס'איז נישט אפגעפרעגט צו זאגן, יא, לכאורה האט ער געוואוסט. יעצט פאלט אים ביי, וואס האט זי מיט אים, זי האט נישט קיין קינדער, זי זאל גיין דאווענען צום אייבערשטן. יעצט גיחזי זאגט, ווען זי, גיחזי זאגט, אבער זי האט נישט קיין קינדער. יעצט, אלישע רופט איר אריין, און אלישע גיבט איר א ברכה, איר reaction איז, stay in your lane. I'm sorry, רבי, דו מאכסט ליצנות. ווער ביסט? ביסט א נביא? און זי, נאכאמאל, זי ווייסט מער פון אונז ווער אלישע איז, יא? זי זאגט איש אלהים קדוש איש, דא א גאנצע שטאט, זיי זעען אלישע גייט אדורך, קיינער פאלט אים נישט ביי צו רופן אינדערהיים, ס'איז דא איין פרוי וואס נוטשט אים נאך, זי איז obviously זי איז א גרויסע פרוי. אבער מיט דעם אלעם זאגט זי, אל תחז בשבחותיך, און זי איז נאך געווען גערעכט אויך. דאס איז די פיין, די פעין איז אז זי איז נאך גערעכט, די קינד איז געשטארבן, וואס די קינד איז געשטארבן. אלע ראשונים זאגן אל תחז בשבחותיך ווייל דו קענסט מיך נישט צוזאגן די קינד גייט לעבן. פארוואס פאלט דיך ביי די קינד גייט שטארבן אבער דאס זאגן אלע מפרשים נאר ווייל זיי ווייסן אז די קינד גייט שטארבן אבער איך פרעג דיך at that point פארוואס זאל די קינד נישט פארוואס זאל ער שטארבן מאכט אויס פארוואס זי ווייסט אז אז דאס איז נישט דא אזא זאך א מענטש קען געבן ס'איז דא לעבן ס'איז דא א limit און די קענסט נישט געבן מער פון דעם און וועגן דעם ווען די קינד שטארבט זאגט זי פאר אלישע כ'האב דיר געזאגט כ'האב דיר געבעטן זאלסט מיר נישט געבן קיין קינד און דאס איז א מורא'דיגע עס דארף אונז מאכן טראכטן וויאזוי וועגן די גאנצע זאך וויאזוי עס ארבעט. וואס איז מיט גיחזי האב איך נישט קיין קלארע מהלך. פשט איז אזוי, די end פון די מעשה ווייס איך. ער האט זיך גוט גוט געבעטן. ויתפלל אל ה'. ער האט גוט געבעטן. ווי זאגט די ספורנו? להשיב המכניס אחר הזקנה ירק תחת שלא תהיה זילותו במצוות האל פרטית או בתפילה משגת חן מאיתו. א נביא וואס בעט, א נביא וואס דאווענט, איז א אנדערע מעשה. meaning, אלישע, ס'איז זייער אינטערעסאנט, אלישע ווען ער זעט די שונמית קומען, זאגט ער פאר גיחזי עפעס איז wrong און ער blame ט זיך. meaning, ער זאגט איך עפעס טויג נישט דא ווייל די אייבערשטער השם העלים ממני. ס'משמע דא, און ער נעמט אבער שטיקל א blame אויף זיך, און דו ווייסט מ'קען זאגן, כאילו, והשם העלים ממני, און די אייבערשטער זאגט, you know, now you know what it feels like. כאילו, דו ביסט מיך דא מכתיב זאכן, און no problem, טו דיך דיינע זאכן, אבער דו קומסט נעמען די שליסל פון קינדער, די זאכן דארף מען רשות פאר דעם. so, ס'זעט דא אויס אז ס'איז דא א געוויסע lesson וואס אונז דארף מיר לערנען, אלישע האט געדארפט לערנען, גיחזי, איז גיחזי, גיחזי אינטערסאנט, ווייל פארוואס גייט אהין און צוריק מיט גיחזי, איז ס'קען זיין אז אלישע, יתכן, איך ווייס נישט, meaning די שונמית האט געוויסט אז די מעשה גייט נישט ארבעטן מיט די שטעקן, זי האט דאס געוויסט, יא? זי האט געזאגט פאר אלישע דו קענסט טון מיט די שטעקן וואס דו ווילסט איך בלייב דא מיט דיך איך רוק זיך נישט קיין ערגעץ. ס'איז מורא'דיג, again, איך בין עס מדגיש וויאזוי ס'איז מורא'דיג צו זען א פרוי מיט מיט conviction און foresight אז אז זי איז זי זי איז באמת ס'איז unbelievable, יעדע step יעדע step אין די פרק איז זי זי די וואס פירט די זאך, אבער זי האט געוויסט אז די שטעקן גייען נישט ארבעטן, פארוואס האט אלישע נישט געוויסט? עס קען זיין אלישע האט אויך געוויסט, עס קען זיין דאס איז טאקע געווען צווישן אלישע מיט דאס. זע אז זע אז איך בין limited אויך. זע אז ס'איז דא זאכן וואס דער רבי קען נישט טון. דער רבי האט דיך יעצט געהייסן נעמען די שטעקן, ס'האט געארבעט ס'האט נישט געארבעט. גיחזי דארף עס זען. גיחזי דארף עס אליין זיין א חלק דערפון. ער איז געווען א חלק פון די פראבלעם, זאל ער זיין א חלק פון די lesson אויך. דאס איז, איך האב נישט מער, איך מיין ס'איז דא עפעס מער פון דעם that I'm missing, אבער איך ווייס נישט beyond דעם ווי דאס. על כל פנים וואס געשעהט איז, די וועג וויאזוי די מעשה ענדיגט זיך איז אז אז אלישע בעט און ער דאווענט, און ס'איז נישט פשוט, יא, meaning, ס'גייט נישט גלייך. ער דאווענט און ער דאווענט נאכאמאל און ער ווארפט זיך אראפ, ער גיבט פון זיין אייגענע חיות, יא, פיין. איז. די גאנצע build up איז די resolution אז ער האט plain געדאווענט גוט. וואס? נאכאמאל. די גאנצע build up איז נישט דא, ס'ארבעט נישט, קענסט נישט זיך שמייסן, אה, געדאווענט גוט, יא. נאכאמאל, א נביא, ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן בעטן און dictate ן. און דאס איז וואס אונז האבן געזען די חילוק צווישן אליהו מיט אלע נביאים ביז ביז אים, און דאס איז אז אליהו זאגט פאר די אייבערשטער וואס ער טון און די אייבערשטער פאלגט אים. ס'איז דא א גרויסע חילוק צווישן בעטן פאר די אייבערשטער געבן א ברכה פאר קינדער, וואס איך מיין איז זייער א reasonable זאך צו טון, למשל, עלי מיט חנה, חנה איז א עקרה, חנה איז א עקרה, און חנה, עלי האט איר נישט געפועלט קיין קינדער, יא, זי האט געדאווענט, און זי האט זיך געפועלט א קינד מיט איר אייגענע תפילה, ווייל די אייבערשטער קען געבן קינדער, די אייבערשטער איז איז פוקד עקרות. beautiful! beautiful! זאגסט דאך אזוי גוט! יעקב! ממש! די גאנצע דרשה איך האב יעצט געזאגט איז א אפענע פסוק. א אפענע פסוק! רחל קומט צו יעקב. ממש א אפענע פסוק. קוק וואס גייט דא פאר. רחל קומט צו יעקב, נאך צוויי דריי וואכעדיגע פרשה, רחל קומט, און זי זעט ותקנא רחל באחותה אז אז לאה האט קינדער. ותאמר אל יעקב הבה לי בנים! ומאין מתה אנכי. הבה לי בנים, וואס מיינט הבה לי בנים? הבה לי בנים מיינט וואס? וואס מיינט עס? ס'מיינט נישט דורך ביאה, יעקב וואוינט מיט איר שוין איך ווייס וויפיל יאר. וואס מיינט הבה לי בנים? וואס מין משוגעת איז דאס? זי מיינט, דו ביסט א נביא, געב מיך א קינד. ויחר אף יעקב ברחל ויאמר התחזה אלהים הרשעה בנים עברי מבטן. די גאנצע דרשה אפענע פסוק. יעקב זאגט הער מיך אויס, וואס ווילסטו פון מיך? איך, איך מיט קינדער, דו ווילסט דיך בוקן צו מיך? וואס ווילסטו פון מיך? דאס איז strictly godly territory. א מענטש האט נישט דא וואס אריינצורעדן. איך קען טון אלעס. יעצט, חזל זאגן וכי כך עונין את המעיקות. פיין, מען דארף זיין sensitive וויאזוי מען present די message. אבער יעקב אבינו זאגט התחת אלהים אנכי אשר מנה ממך פרי בטן. איך קען דיך נישט העלפן, און דאס איז די מסקנא, ער העלפט דיר טאקע נישט. און דאס איז מיט חנה, און דאס איז מיט שרה. נישט דא, נישט דא אזא זאך א עקרה ווערט נפקע דורך א מענטש, אין כזה דבר. איז וואס יא? מען קען דאווענען, קען זיין. ס'וואלט זיך געדארפט ענדיגן דא אויך די מעשה, אז ער האט געזאגט פאר די שונמית זאל דאווענען. אז די שונמית זאל דאווענען? ניין, דא איז עס א mess, די פראבלעם איז אז דאס איז א mess, איך האב נישט קיין פראבלעם, נאכאמאל, דאס איז א mess, he has to clean it up, דאס איז וואס זי זאגט פאר אים, don't look at me, איך האב דאס נישט געבעטן, ain't broke don't fix it, איך נעם נישט קיין שום responsibility פאר וואס דא געשען, און ממילא אלישע האט יעצט א פראבלעם, ווייל אלישע האט מכזב געווען אין די שפחה, און נישט אין די שפחה אין די פרוי, איז. יעצט דאווענען איז נישט קיין קליינע זאך, again, מען זעט אין די case פון חנה, די אנדערע טאקע נישט, meaning שרה נישט, רבקה יא, רבקה אויך, שרה נישט שרה, חנה און רבקה, ווער נאך איז עקרה? רחל זעט מען נישט קיין דאווענען, ווער נאך איז עקרה? שרה און רבקה, נעם זיי נישט שרה, רבקה און חנה זעט מען אז זיי האבן אליין געדאווענט פאר זיך אליינס, פיין, איז ביי רבקה איז געווען יצחק וואס obviously איז אין די זעלבע פעקל, אבער אין קען דארט האסטו געהאט עלי הכהן האט דיר געגעבן א ברכה, יתן לך השם אשר דרשך ושאלת מעמו. אבער אבער ס'איז ס'איז א supplement, די עצם זאך איז תפילה, יעצט פיין, קען זיין די רבי קען טאקע דאווענען, again, איינמאל נביא איז נביא איז די איז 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 די prototype, נאכדעם וויאזוי עס גייט זיך אויסשטעלן אין חזל שוין דא תחית המתים'ס און די מדרשים און און די רבי'שע מעשות, פיין, דא רעדט מען אין די אין די core, אין די עצם זאך, איז די וואס איך מיין וואס שטייט דא איז אז אז מען דארף וויסן אז די אייבערשטער האט אונז געשיקט נביאים ווייל די אייבערשטער האט איז ס'איז א געוויסע השראת השכינה, ווען ס'איז דא א נביא איז דא השראת השכינה, השראת השכינה מיינט אז ס'איז א אפענע channel צו רעדן צום אייבערשטן, און וועגן דעם ווען ס'איז דא א נביא איז דא השגחה, איז דא ברכות, איז דא שבע, איז דא אלע גוטע זאכן. די פראבלעם איז ווען מען הייבט אן אנקוקן די נביא אלץ א independent כח, און דאס איז inevitable, דאס מוז געשען, יעדע מאל ס'איז דא געטליכקייט גייט זיין עבודה זרה, די סיבה וואס היינט איז נישטא קיין עבודה זרה איז ווייל ס'איז נישטא קיין געטליכקייט, און פלעצער ווי ס'איז היינט יא דא געטליכקייט איז דא עבודה זרה, דאס מיינט אז יעדער איינער וואס האט א א ווען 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 ס'איז דא פלעצער ווי מענטשן האבן ecstatic spiritual experiences אפילו אין אידישקייט, אפילו אין אידישקייט, איז דארט דא א גרויסע danger פון עבודה זרה, און מען דארף זיין זייער זייער careful, און באמת, איך מיין באמת אז דער ניגון איז א איז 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 א געפערליכע זאך, איך מיין נישט סתם צו זאגן איך האב נישט קיין פערצעס, נישט קיין פערצעס, ס'איז ס'איז tasteless, ס'איז disgusting, נישט דא אזא זאך, נישט דא קיין מענטש וואס קען זיין associated מיט בני חיי ומזוני, ס'איז א ס'איז א wrong concept. בני חיי ומזוני בעט מען ביי די אייבערשטער און נאר ביי די אייבערשטער. פיין, אבער ס'איז דא, ס'איז דא א vibe, יעצט again איך זאג נישט ס'איז גוט און הייליג מענטשן אידן זאלן טון ווייטער וואס זיי טוען, אבער מען דארף זיין focused, מען זאל נישט טון אלעס ווייטער וואס מען טוט, מען דארף זיין focused און מען דארף פארשטיין אז ס'איז דא מגבלות, און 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 אלץ קומט סוף כל סוף צו צו ואתפלל אל השם. יא מען דארף גיין צו א צדיק זאל דאווענען, יא מען דארף אויך אליין דאווענען, מען דארף אליין דאווענען און פיין. דאס מיין איך איז יעצט by the way סתם די parallels צו די וואכעדיגע פרשה איז all over the place יא מיין די הכנסת אורחים די הכנסת אורחים איז א סיבה פאר די ברכה די ברכה און די פרוי נישט אננעמען די ברכה הא? און נאכדעם ווערטער כעת חיו ממש ווער ס'איז דא זייער זייער די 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 ס'איז פשוט אז די נביא בשעת ער האט געשריבן די פרק האט ער געהאט אפן א ספר בראשית כ'מיין ס'איז פשוט די לשונות, די לשונות זענען זייער שיין. פיין, נישט קיין, דעמאלטס האט ער געשטאנען ווי קדוש מה יצחק, מ'קען דאס נישט טון. פיין, על כל פנים, דאס מיין איך איז איז וויכטיג צו האלטן אין קאפ, איז appreciate, meaning אזוי, אויב מען appreciate די limitations פון פון דאס, קען מען appreciate ן די בני חיי ומזוני רויחי. אבער מען דארף באמת באמת זיין focused אויף די ריכטיגע אופן, און מען וועט זיך דא אפשטעלן.